Poilano hambai, lamsogo ani YouTube channel o. Tai ani YouTube channel nai tongnai joto khapangni takhuk bukhukno kha gam yaphalo. Hinkhe nongno kesa sakang je phunukmani video, jeta good morning video, mane obo hai good morning video bai khe salamnai, ba obo hai video salamna thangkhe chwng ta khaina nangnai, phaidi hinkhe chwng tabuk nailainai. Khe poila chwng tabuk obo hai good morning video salamnani thangkha hinkhe poila chwng kaisa KineMaster apps o thanai, hinkhe KineMaster apps ni link ang ani video description o rojak, oboni bising dikhe nok o apps no download khai lai manai. Khe poila chwng tabuk KineMaster click khainai. KineMaster click khe hinkhe tabuk KineMaster khulukjakha. KineMaster khulukjakha hinkhe ino je plus ni, plus tongmani plus diya khe ronai. Rokha hinkhe ino naidi 16:9 tongo, or click khainai. 16:9 click khe hinkhe jemon download di ang kaisa photo download khai tonmani tongo, jemon photo no ang tabuk select khaikha background. Khe i photo ni copy link, mane link bo ani description o rojak, nok i photo no bo o description o thangwi download khai lai manai, ba nok i photo jaga di no aro alada photo thepa mano nongni ichha mote. Khe tobe ani choice ni mote ang photo no thepaka. Mane mono ang background lakha. Khe i photo no download khai mano nok direct Google Chrome o thang phano ba ani description madhyam tei khe phung download khai la mano. Khe tabuk mokha ani background, khe tabuk ang layer o ronai, layer o rokha hinkhe media di ronai, media di rokha hinkhe ang good morning ni green screen video choice khaimani tongo. Jemon mung, mungkha ani good morning ni green screen video. Hinkhe green screen video imo bo ang already imoni link bo ani video description o rojak. Nok video di, ani video description madhyam tei khe mono bo nok download khai lai mannai. Khe tabuk mona khe khai paikha hinkhe ino naidi. Ino click khainai, ino click khai khe, India click khai khe full size wngkha bo tak. Full size wngkha hinkhe obono bo aro click khaiwi tola o chroma key tongo, chroma key no enable khai rwnai. Khe enable khai rwkha je kwchak screen tongmo bo nukjakliya. O jani background obo nukjakha. Tabuk i video no chwng tabuk play khai nainai. Video no play khai khe hinkhe ma khe phaio, bini logo je music tongmani automatic music phaio. Khe ang extra music thepanai, jehetu i video ni music no ba volume no ang kom khai rwnai. Hinkhe click khaikha, ino naidi volume, volume no khe ino je 100% bini volume tongmani ang 0% nai khe rwnai. Khe tabuk play khai naidi, tabuk kuno sound phailiya. Khe o jaga di ang ta extra sound thepanai, obo wngkha audio di khe rokha. Rokha khe extra bolte oi jemon Kokborok gan ni no ang rai lamani tongo, jemon Kokborok gan kaisa tongo, Aichukni Jora Goi hinwi. O Aichukni Jora no music no first ni je aram wngmani obono ang cut khai lakha, baki no laliya. Khe ang tabono add khai paikha, hinkhe phaidi chwng ta play khai nainai. Mane, i music no thepamani karon khai aise je good morning bai ebong je o music je sur wngmani Aichukni Jora Goi hinwi je rwchapnai Kokborok gan oboni je starting je music obo good morning wngo bai khub khapio, mane ang gothijakha, oboni bagwi ang obono lagaikha. Hinkhe i jaga di chwng tabuk mani paikha, aswkno paikha, hinkhe ta layer o rwnai. Layer o rokha hinkhe chwng ta text o rwnai. Jehetu kok naitokma ani video, oboni bagwi kok naitokma no khainai, ino ang swinai. Jotono, poila jotono swiganai. Jotono, jotono ang tabuk naikhe rogwi, jaga di hai khe khaikha. Oro rokha hinkhe bono tabuk ang bini colour change khainai. Jemon kwkhwrang torok, kwkhwrang bai gothi glak. Jemon romdi ang tabuk kwchak colour rokha. Kwchak colour rokha hinkhe tabuk nwng tola khe sosadi. Sosa khe hinkhe naidi. Glow tongo ba outline tongo. Khe chwng tabuk outline di rwnai. Outline di rokha hinkhe, enable rokha hinkhe, audio kusom tongo, jaga di ar colour change khe chwng kurmo phunukno mano. Kurmo rokha hinkhe hai khe wngkha. Thik ase, kwchak bai kurmo la rwkha. Khe oboni upor ta click khe chwng in animation di rogwi, wipe right di rwnai. Wipe right di rokha hinkhe obono kisa speed kom khainai. Hinkhe tabuk obo chwng ta play khainai. Jotono wngkha. Jotono phurung. Chini tabuk swinai phurung. Phurung. Phurung swikhe hwnkhe mono. Mono kesa khe toronai. Colour rwnai chini tabuk kwchak. Erpore tola khe sosagwi. Glue di rogwi chini tabuk. Enable rogwi, kormo. Kormo rwya. Kwchak bai kormo no. Tei bono bo tabuk glue di rogwi chwng kormo rwnai. Naidi. Glue, glue ya, glue rwya, glue no off khainai, glue no off. Chwng tabuk outline se rwnai, outline. Outline rwkha, outline enable rwkha hwnkhe, jaga di ta kormo rwkha hwnkhe, ai khe wngkha. Khe tabuk bono bo chwng in animation di rogwi, wipe right. Wipe right rwkha hwnkhe ai khe wngkha, abono kom khainai jang dui o tonnai. Hwnkhe tabuk naidi chwng play khainai. Jotono phurung. Khe bara khainai. Hwnkhe tabuk jotono phurung, tabuk rwnai gam. Jotono phurung gam. Tongdi ang double A phung rw mano. Jotono phurung gam. Hwnkhe ang tabuk mwnai khe khaikha. Haikhe rwkha color change khainai, color kwchak tonkha. Ton paikhe outline no rwnai. Outline rwgwi enable rwgwi outline no chwng kormo rwnai. Tei mo tabuk mono bo thik mono pore click khe in animation di rwgwi, wipe right rwnai. Hwnkhe abono kom khainai dui o tonnai. Khe chwng tabuk chini video bare wngkha play khainai nai. Jotono phurung gam. Ekhe khaio, hwnkhe nini ta aro kaisa text rwnai, text rwgwi, nini tabuk swinai chwng aro kaisa. Jotono Jotono phurung gam. Eko rw paikha hwnkhe mono tabuk. Kesa khe bari rwkha. Bari rwkha hwnkhe color kwchak rwkha. Outline no rwnai. Outline rwgwi enable rwgwi outline no kormo rwnai. Kormo rwkha hwnkhe bono bo tai in animation di rwgwi wipe right, wipe right di rwgwi dui di tonnai. Khe chwng tabuk chini video play khainai nai. Jotono phurung gam. Jotono phurung gam. Muni size nari kesa toronai. Ta bai se yaphak dor play khainai nai. Jotono phurung gam. Jotono phurung gam. Jar kesa toronai. Nini mono video ni size khe hinya khe move khai tonai. Tei mono ar khe log rwnai. Khe logrogwi mono jeta khe move khe tongnai. Mane aro kesa logronai. Logrogwi kesa move khe tongnai. Kaje naitongni video no pura khe tani hinkhe. Mahai video salamna khe onek somoi ni bepar. Kaje somoi to nango aboni bagwi naitongni video no choyagwi. Hinkhe tabuk naidi ang play khe khe aro waisa. Jotono phurung gam. Jotono phurung gam. Jotono phurung gam hinwi roi paikhai. Mutabuk aswk khe complete. Khe India saka to jehetu good morning swijak tongo, aboni bagwi ang swiliya. Jotono phurung gam no porino tabuk ijak khe ang khe text rogwi good morning all hinbo swimankha bung, jehetu saka swijak tongo, aboni bagwi swiliya. Hwnkhe tabuk wngya aswk jora khe chwng jehetu larwknai, khe baki no ta cut khe rwnai, mane khe click khe kha. Kesi rokha, ino trim to right of playhead di ronai, tojoni karwi thangkha. Hwnkhe tabuk je mono bo orai khe rogwi cut khaikha, hwnkhe injang baki tabuk soman wngkha. Tei chwng tai first ni simi aro waisa play khainai nai. Jemon jotono phurung gam. Hwnkhe aro waisa bono ek logi khe rwkha, jotono phurung gam. Ta ready wngkha. Hwnkhe tabuk. Danger naigano. Tabuk thik wngkha. Hwnkhe tabuk hwnkhe save rwnai. Save rwkha hwnkhe naidi hino bibhinno quality tongo, jobe joto quality laiya. Saka go tongo naidi. QHD tongo, erpore FHD tongo. Hwnkhe ino tologo naidi HD 720 tongo. Hwnkhe YouTube ni bai khe HD 720 rwnai. Hwnkhe tola naidi low high tongo. Hwnkhe bono HD 720 rwkha hwnkhe low di roi rwkha hwnkhe 3 MB wngo, ar kisa barinai. Hwnkhe mane khe bari rwkha hwnkhe 9 MB wngkha, mojo dai khe bari khe 20 MB. Ang romdi wngya sike tongkha 20 MB, hwnkhe tak export rwkha. Export rwkha, skip rwkha, skip rwkha, tabuk video save wngkha. Kaje mohai khe good morning video banaio. Tei mohai video gam gam nong bagwi arbo toi phai tongo. Ba video jodi nongni bagwi help wng tongkhai, kaisa ani like rwdi ani video no, ebong ani channel o katal wng tongkhe ba kaisa subscribe khaidi. Jotono hambai.